Nduna ya zachuma amenewa a Joseph Mwanamvekha lero apereka ndondomeko komanso njira zimene boma ligwiritse ntchito pofuna kuthana ndi mchitidwe owononga chuma cha boma mwachisawawa. Iwowa lero amafotokozera kumeneko ku Nyumba ya Malamulo ndondomeko zimene aziyerekeza kumeneku ku unduna wawo kuti zigwiritsidwe ntchito acholinga kuteteza chuma cha dziko lino. Ndondomeko zimenezi ndizofuna kuchepetsa mchitidwe uja umene umakhala ukuononga chuma umene sukhala opindulira kwambiri dziko. Ndipo amenewa akunyumbaku ya malamulo adafotokozera mtundu wa Malawi kunena kuti iwo adafotokozera kumeneku za momwe ndalama ikuyembekezeka kugwirira ntchito komanso momwe agwiritsire ntchito njira zake poyitetezera. Komano pambali pa zonsezi, ndunayi inati kusagwiritsa bwino ntchito ndalama zaboma ndi zomwe zachititsa kuti mdziko muno mukhale mavuto akusowa kwa ndalama zakunja komanso kukwera kwa mitengo ya zinthu. Choncho cholinga cha ndondomeko zimenezi ndiko kuchepetsa kusowa kwa ndalama mdziko lino komanso kuti katundu akhale pa mitengo yokhazikika imene ikhalenso yofikirika kwa aliyense monga nzika ya dziko lino la Malawi. So iwowa njira zimene akhazikitsa ndi zoti zikufuna zichite deal ndi vuto limene lakhala likupezeka kwambiri mdziko lino, limene ndi nkhani ija yosowa ndalama yakunja imene pachizungu timangoti forex. Ndipo mukulankhula kwa ndunayi yati mutheka loyamba boma linatolera ndalama zokwana 2.5 trillion, zomwe zinaperewerapo zinali zokwana 31.9 billion kuti zifike pa mlingo omwe boma linayerekeza pomatha theka la chaka kapena kuti hafu chaka. Ndipo a Mwanamvekha ati boma lidagwiritsa ntchito ndalama zokwana 4.4 trillion mu theka loyamba, zomwe ndi zopitirira ndi 175.7 billion pa ndalama zomwe zimayenereka kuti zigwire ntchito mu nthawiyi. So ripoti limene akupereka li ndi ripoti la momwe ndalama zakhala zikugwirira ntchito mu utsogoleri wapita uja. Mukufotokoza kwawo akufotokoza kunena kuti ndalama zimene zidatoleredwa, zimene ndi zamisonkho, zidali zokwana 2.5 trillion. Ndipo afotokoza kunena kuti malinga ndi chiyerekezo chawo, ndalama zimene zidaperewerapo pamenepo ndi 31.9 billion. Mwanjira ina, zimene sadakwanise kuzifikira ndi ndalama zokwana zimenezo. And adawonjezera kunena kuti dziko lidagwiritsa ntchito ndalama yokwana 4.4 trillion mu hafu chaka, zimene zidaposera ndalama imene imayeneka kugwira ntchito ndi ndalama zokwana 175 billion Malawi kwacha. Ndipo iwo adafotokozanso kunena kuti mu nthawi yapitayi nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino pa budget panaonesedwa kapena kuti panayikidwa ndalama zokwana 67 billion mu theka la chaka, pomwe zimayenera kugwiritsidwa ntchito ndalamazi mu chaka chonse. Iwo afotokoza kunena kuti malingana ndi utsogoleri wapita uja, nyumba ya mtsogoleri zinagwiritsa ntchito ndalama zokwana 67 billion imeneyi pa hafu chaka, pamene mukufotokoza kwawo kufotokoza kuti ndalama iyi imayenera kuti igwire chaka chonse, komano utsogoleri wapita uja idagwiritsa ntchito ndalamazi osakwanitsa chaka chonse chathunthu. And iwo adafotokoza kuti ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino nako anamaliza kale ndalama zomwe zinayikidwa. Ndipo mwazina akuti zisankho zinadyanso ndalama zopitirira 50 billion kusiyana ndi ndalama zomwe zinayikidwa zokwana 150 billion, kusonyeza kuti panali over expenditure pamenepo. Kufotokozera kumene ku Nyumba ya Malamulo kunena kuti ndalama zimene zinayikidwa ndi kusanjidwa kuti zigwire ntchito ndi ndalama zokwana 150 billion, koma ndalama zimene zinagwira ntchito zinaposera ndalama iyi komanso ndi ndalama yokwana 50 biliyoni. So popereka chisogozo cha momwe dziko lino ligwiritsire ntchito ndalama yake mtsogolomu, a Mwanamvekha ati mutheka la chaka likubwerali boma ligwiritsa ntchito 4.1 trillion, ndipo ndalama zomwe litolere likuyembekezeka kufika 3.78 trillion. Ndipo afotokoza kuti ntchito zachitukuko zitenga ndalama zokwana 700 billion, ndipo pa ndalama zonse zimene zikufunikirazi paziperewera ndalama yokwana 1 trillion. Ndipo amenewa a Mwanamvekhanso afotokoza kunena kuti ndondomeko yachuma ayikweza kufika pa 8.5 trillion. kuchoka pa 8.07 trillion. Malingana ndi nduna ya zachuma, izi zili chomwechi chifukwa choti ndalama zambiri zawonongeka kale komanso pofuna kuthana ndi mavuto omwe alipo. Ndipo iwo afotokoza kuti izi zikutanthauza kuti ndalama zomwe ziperewere ndi ndalama zopitirira 3 trillion Malawi kwacha. Mwadzina, mu ndondomeko ya chuma, boma layika ndalama za feteleza wosika mtengo komanso ndalama zokwaniritsira ganizo loti ana a sukulu za sekondale asamalipire ndalama imene ija timati school fees. So afotokoza kuti ndalama zonse zimene zikufotokozera kuti boma lakonzesera kuti ligwiritse ntchito ndalamazi zikuphatikiza kunena kuti dongosolo la feteleza lija lichitike, komanso nkhani ya ana amene mchaka cha 2026 pomwe azayamba mwezi wa January akayambeno kupita mklasi osalipira, maka kumeneko ku school zija za secondary. Koma mukufotokoza kwa adafotokoza kuti kuchoserapo school zimene ndi za private komanso boarding schools, so ndalama ya boarding izilipiridwa, koma kufotokoza kuti ndalama zina monga zolipira mayeso, ma IDs, zimenezo zichosedwa. Ndipo iwo a Mwanamveka adawonjezera kunena kuti ngongole ya dziko lino tsopano ili pa 21 trillion, zomwe ndi pafupifupi chuma chonse cha dziko lino, ndipo pakufunika mfundo zokhwima kuti ngongoleyi isapitirire kukwera. Iwo ati ngongoleyi ikusokoneza kwambiri ntchito za boma chifukwa ikudya ndalama zambiri zobwenzera. Iwo adzudzula boma lapitalo kuti linachita dala posafuna kumvera malangizo pamomwe amayenera kuyendetsera za chuma. Usogoleri umenewu wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera akuti udalekerera mfundo zomwe udapasidwa kuti ugwiritse ntchito pakayendetsedwe zachuma. Ndipo mukufotokoza kwa amene a Mwanamveka afotokoza kunena kuti ngati njira imodzi yochepetsera mavuto a zachuma a dziko lino, afotokoza kuti boma lichepesa maulendo, kugula katundu komanso kulemba anthu ntchito. Ndipo nduna iyi ati boma lapita lija lidalemba ntchito anthu ambiri, zomwe zinachititsa kuti ndalama zamalipiro zikwere mopyola muyeso. Koma Mwanamveka ati boma lichita kauniuni wa anthu onse ogwira ntchito mboma pofuna kuchosa omwe sadalembedwe ntchito motsata malamulo. Kufotokoza kumeneku kwa a Joseph Mwanamveka kumene afotokoza kunena kuti ngati njira imodzi yochepesera kuonongeka kwa ndalama za boma, iwowa achepesa maulendo opita m'mayiko osiyanasiyana, komanso akufotokoza kunena kuti achepesa kugula katundu komanso achepesa mchitidwe olemba anthu ntchito. Ndipo njira ina yomwe adafotokoza, afotokoza kunena kuti pofunanso kuchepesa ndalama zogwiritsa ntchito pomwe chuma cha dziko chili m'mavuto, boma lati lichepesa maofesi akazembe a mdziko lino ku mayiko akunja komanso kuchepesa wogwira ntchito ku maofesiwa kusadutsa 5 kapena kuti 5. Pa maulendo akunja, akuluakulu a boma komanso amabungwe a boma adzikhala ku mipando ya anthu wamba mu ndege, osati komwe kumakhala makhumutcha komwe amalipira ndalama zambiri. So akufotokoza kunena kuti malingana ndi ndondomeko imene iwo ayisanja, ndikuti aliyense yemwe akugwira ntchito za boma koma ku dziko lakunja nditi azikakhala nawo pa mipando imene ndiyotsika sikelo kapena kuti yokhala aliyense, osati ija ya executive ayi, pofuna kuchepesa ndalama zimene angaononge, chifukwa chonena zoti mipando imene imakhala yopatuliridwa kuti iyi ndi anthu olemekezeka ndi imenenso imakhala yodula kwambiri. So malo mwake iwo aboma achita chiganizo chonena kuti anthu amene azikhala kutumidwa kukagwira ntchito za boma kunja azikhala nawo mipando ya anthu wamba, osati mipando ya makhumutcha amene ndi anthu ochita bwino amene ndalama ali nazo. Pamene dziko likuvutika, aona kuti njira yabwino ndiko kuchita motero. So malingana ndi momwe amenewa a Joseph Mwanamveka, umu ndi momwe afotokozera kunena kuti ndondomeko zimene akhala kugwiritsa ntchito kuti athandizire kuthana ndi kuonongeka kwa ndalama za boma ndi monga adafotokozeramo: kuchepesa maulendo, kuchepesa kugula katundu maiko akunja, komanso kuchepesa mchitidwe olemba wa anthu, komanso kufuna kusata momwe anthu adalembedwera ntchito, ndipo onse amene adalembedwa mosasata malamulo akuyembekezeka kuchitidwa fire kapena kuchotsedwa mu zintchito zawo, chifukwa kuti boma pali ndalama zambiri zimene likuyembekezeka kumagwiritsa ntchito kuti zilipirire anthu, ndipo ndichowa kunena kuti boma lizilipira anthu amene ntchito adayipeza mosayenera. So kumeneko kufotokoza kwa nduna amenewo azachuma a Joseph Mwanamveka. So through comment section mutiyankhule kuti inu mukuona bwanji pa nkhani imeneyi, kuti aMwanamveka afotokoza zanzeru pogwiritsa ntchito njira zimene zikufuna kuchepesa kaonongeke. Kaonongedwe kachuma ka dziko cha dziko lino. Ino mukutipo chani? Nanga mukuona bwanji pa nkhani imeneyi? So through comment section ndi momwe tingadziwire maganizo. So mu video ya mtsiku la lero mudali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ina mwa videos amene tikhotokonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. And mu video ya mtsiku la lero, as I've already said, you are with me, Mike.